Ok, voy a diseñar mi monita a ciegas. Primero vamos a ir a este. Primero debemos ir a pelo. Todos estos, pero si toca uno de estos, otro sigue la partida. 2, 3. ¿A qué te refieres con cajas? Solo tenemos una. Había 3. Yo me robé muchas cosas de ese camión, pero no tomé nada de MIB. Riz revisó el registro, pero ya sabíamos lo que estaba pasando. Me tocó el gel. Ok. El doctor Liston Piel. les daba a Merrick y a Hayes los medicamentos para venderlos en el mercado negro. Top. Ah, bueno. 1, 2, 3. Top. Bueno. Ah, caray, no tiene ese color de piel, pero bueno. Vamos a decirles. Bueno, no pasa nada. 1, 2, 3. Y los venden en el mercado negro. ¿Nos escucharán? Vas a ver que sí. Seguro que sí lo van a hacer. Van a sonreír, como lo han hecho siempre. Y dirán, tiene un nuevo cargamento. Llegará muy pronto, pero hoy... Hoy... Stop. Mi hijo mío. No, Rigo. Bueno. Yo sé lo que tú sientes. Te sientes enferma. Y te voy a enterrar. Ah, caray, pero nos vamos en ese. ¿Quieren saber qué es lo que yo creo? Tenía Ni esta. siquiera te darán una sonrisa condescendiente. Y le puse aquí caras, tío. 1, 2, 3. ¿Por qué habrían de hacerlo? Tengo una manera para que escuchen. Me di cuenta del error que había cometido al hablar tan pronto. No ayudé a nadie, solo provoqué un disturbio. Bueno. A ver, nunca lo había visto. Bueno. Ay. Está bien. Digo que esto no. Bueno. Ropa. Estas personas, si logran sacarte del auto, ¿sabes qué me pasará? Me pondrán una cuerda alrededor del cuello. Tal vez... Bueno, empecemos. Mis últimas palabras. ¿Y sabes cuáles serán? Pero mejor no lo dejemos usted para distraernos, ¿eh? Tienen tubos, rocas, palos. Ustedes tienen armas. Ahora salgan de mis partes. ¡Háganlo! Les grité que se detuvieran, pero muchas personas estaban enfermas. Muchos estaban Wow, sí, esa blusa sí me gusta, pero como que no combina con este y luego con este y luego con la piel. Bueno. Bueno, no. A ver, ¿qué es esto? No sé qué es. Pero bueno. Listo. Ok. Como un día más, pero bueno. Accesorios. Bueno. Top. Ahora sabía por qué Satomi siempre Ay. intentaba guardarse. Ay, no, se me asustó. Eso no. Casi no se ve, pero bueno. 1, 2, 3. Stop. Ok, 3. Stop. Ay, no, la mascarilla. 1, 2, 3. Stop. Bueno. Pero bueno. Uy, mira, Lelina.
Bueno, Son muy fuertes. No tienen miedo. Hasta les va bien en las peleas. una, dos. Estoy reprobando economía. Es la clase del entrenador. Top. Qué rara combinación, pero bueno. Cintura, no creo que. Yo no creo. Ahí está. ¿Qué evento? Tampoco. Emote. Ok, una, dos. ¿Estás bien? Top. Bueno. Estoy aterrorizada. Y pues. Estoy aterrorizada. Yo actúo como si supiera que estoy haciendo, pero no. Ay, bueno. Yo no sé si Isaac se está muriendo ahora mismo. Pues. Así quedó. Cometí un error. No me gusta para nada. ¿Qué está pensando mi papá? Pero. Bueno, pues así quedó. Y pues así lo haría yo. Pilo de lina. Ay, está muy caro, pero bueno. Voy a poner este. Voy a poner este. Tuve que tomar medidas drásticas. Bueno. Sensores, cámaras. ¿Es su habitación? ¿Qué pasó? Ay, no, ¿por qué no digo? Fue en el 2016 mi favorito mes. Celebré y inicié en el 2010. Favorito mes. Los disparos casi me mataron. No sé cuántas balas entraron Bueno. en mi cuerpo, pero luché contra cada una. Mi cuerpo Creo se quedó muy que. débil. Ay. Mi corazón latía tan despacio que parecía que había muerto. Bueno. Pero aún así, Tan. estaba en mejores condiciones. La ropa. Sus gritos podían escucharse Tengo por que. toda la casa. Ay, que hacía eco en cada habitación, cada pasillo. Él murió en el dolor más terrible. El doctor, al parecer, también había vendido la morfina. Merrick y Hayes fueron los encargados de desaparecer todos los cuerpos, tanto de norteamericanos como de japoneses norteamericanos. También iban a transferir al doctor Listo. Lo iban a reubicar en otra parte. Iban a encubrirlo todo. El doctor, Merrick, Hayes, todos iban a salir impunes de las muertes. Así. No mentiré. Por suerte. No, ya en serio. Yo lo hubiera decorado así. Y de ropa le hubiera puesto. A ver, ¿qué le voy a poner? Esta. Esta. Ya sé para qué parece el papá que tengo ahí. En el 2010. Quería que los soldados y la administración del campo fueran castigados por
sus crímenes. Así que había poco tiempo. A ver. Iba a perder mi oportunidad. Me quemaría junto con los demás. No podía luchar estando tan débil y aún sanándome. Apenas podía moverme. Iba a morir. Con el tiempo escapando de mis manos. Sabía que la decisión que iba a tomar era terrible, pero no podía morir, sabiendo que se saldría con la suya. Así que llamé a nuestros ancestros y les pedí el Kitsune Suki, Bueno, la posesión de un espíritu. así lo hubiera diseñado yo en mi estilo. Ay, no, faltó algo, espérate. Y el dolor. Tomara el control Ya. del cuerpo debilitado. Ahora sí, así hubiera quedado yo. Así me hubiera gustado que hubiera quedado, pero no. No, así no salió. Su sentido del humor es algo muy Salió así. Te lo voy a mostrar en pantalla. si fuera a poseer a alguien. Así. Pero bueno, no escriben, no olviden suscribirse, activar la campanita de notificaciones y nos vemos en el próximo video. Adiós.